You think say you go fit destroy this woman? Amos, forget. Eh? Amos, forget. I say you think say you go fit destroy her? You know wetin I don do am? Wetin you don do am? You know, even him uncle wey put him head, he dey suffer now. Wetin you do am this one? This one? Yes. She's useless. You useless am. I don make am empty. She no go do the work o. You no go do the work. She no go do am. How many of you gather? I don give am spiritual husband 5,000. Spiritual husband wey I marry give am. 5,000. So this woman married to 5,000 husband. Na me give am. Okay, who are you when you give am? Na me be mama now. Listen, spiritual husband. Na me born am. And he must do my work. I must hand over to am. Which kingdom you come from? I be Iyalode of Ibadan land as a whole. I am the head of all witchcraft in Ibadan as a large. You are the end of all witchcraft. I am the head. You no know say they come here? I don stop am since last year. Eh? I don stop am since last year. Eh? Your papa wicked o. Which person papa? Your papa wicked o. Eh? Your papa wey dey come, he wicked. You know say na your papa inside her dream when he dey journey, he come tell am say no know where he dey go, make he help am. Your papa come carry am put for the express across, come point. He come tell am say Jesus na the temple ministry, go there. Your papa wicked. You know wetin? So my papa, na him carry her come here. Na him show am this thing for dream. My papa come carry her come here. Ah, even the money wey he don dey expect, even him husband, I render am useless. You say na you be the end of witchcraft. Iyalode of Ibadan land. Eh. Ẹni mọ̀ mí ò kò mí, ẹni kò mí ò mọ̀ mí, èmi fúnra mi, ẹ tó bẹ́ẹ̀, ẹ̀yin mélòó, ẹ lọ pọ̀ jù báyìí lọ, kí lẹ fẹ́ ṣe? Ẹ dá mi mọ̀ ni, she is my daughter, she go nowhere. You give her 5,000 husband. Yes, that one na one o. I no dey operate for here o. Where you dey operate? You know na, na first and second. Eh. First and second. Na there you dey operate. Because if this idiot pray, we no fit. You know say this idiot don kill him papa. You know say na she kill him papa. How you take kill am? Na prayer. Him papa wan use her exchange head. Na him turn. She kill him papa. Your papa come play am to her like video for curtain. You say my papa come do what? Him papa. Eh. He wan use her exchange head. Okay. Him papa come, your papa come show am wetin go happen. He come dey blow am, dey show am for curtain. He sit down, your papa dey show am as the thing go happen. Eh. He come tell the husband, "My papa go soon die o, but my papa no go see anybody to take exchange head because him papa kill one of his sister wey him Wait, you end on witchcraft. You waka jam. Amos. You waka jam. Amos. Where you take know me? Amos. How many times you don come meet am for dream? How many times you don come meet am for dream? Na my father meet am, no be me. How many times? I say you don waka jam. Amos, take your time. You will go down. Amos, I no go go down o. You say? You know say we plenty. Listen. You know say we plenty. Spirit of death. From every year. Wait. Spirit of death no get friend. Amos, you no go kill me now. You say? You no go kill me. You go leave this one now. See, I no go fit leave am. You go die so. You know why? Even Lucifer, he get interest. You no know who he be? No, Lucifer get interest. Oh! For in case. Oh! You no know say na great investment e be for us. It's a great investment, so now. For our kingdom. How? If he agree, leave me first. Leave her. Ah! Free me! Wetin? I feel like you no know say if he work for us, you know how many souls this guy go bring? Na two way o. If he fully follow your papa, ah, souls go go. She be great. So go go heaven. Oh, great. So if you follow una, I go carry soul go give una. You know why Lucifer dey vex for her? Eh? You know why Lucifer dey vex for her? Uh-huh. You know say all those pastors wey dey do wetin we want, when he sit down dey watch them for cable, if he see the people, he go dey cry. Wait, all the pastor dey do wetin una want? Eh, Lucifer? You say? Say all the pastor dey do wetin una want. All those pastors wey dey do wetin we dey do, wey want wetin we want. Wetin dem dey do? Wetin una tell them to do? Make I tell you, but you know now. No, tell them, na you be the Lucifer na. Okay. Na you be Lucifer. Wetin dem dey do be say a lot of their congregation, Yes. we don stamp their head spiritually. Eh. Yes. Una stamp their head. Dem no dey go anywhere. That's why we wan destroy you. That's why I want to destroy you. Yes now. Eh. Why you go dey expose us? Eh. Why you go dey spoil business for us? Oh, I dey spoil business for una. You know how many power dey interest in this child? Na my pikin. I know wetin I born. No, wait. The people, una stamp their head. Dem no dey go anywhere. So una wan carry them? Except by chance. Except by chance. That's why sometimes when dem on your cable, e dey scatter. When dem on the cable to your channel, e dey scatter. If your member on this cable, if dem mistakenly go to your channel, e dey scatter. Their teeth dey scatter. When you do your crusade, even this idiot sit down dey cry. Eh. The one wey go for Ughelli, we scatter am. Say you, Lucifer, wait. When I go crusade, una dey know. Papa. So when I go Ughelli, wetin happen? You no know say if you do crusade, all those wey we don cage, all the meat wey we don capture, you go release them now. Eh. Yes now. Now I wan go. You know say this idiot. Yes. He dey pray for your kind of anointing. This idiot, one day bold to dey speak your word if he go out for evangelism. This idiot dey challenge my pastors. He dey pray for them. You know say this idiot, you know wetin he do one day? No. This stupid girl wey stand there so. Make I tell you wetin he do one day. Eh? You know wetin this idiot do one day? No. When he look all those my servants. Yes. Wey dey do my will. He come pray. He say, "Father, you no die for them to go to hell. Look at the people wey dem wan carry to hell." He come dey ask for mercy for them. Why? And because your father like the prayer of his servant, your father say, "Reveal to them that what they are doing is wrong. Open the eyes of these people so that they will not go to hell." Wetin concern am? So you, Lucifer, you call the vex? I dey vex. Yeah. You no know say na competition. Eh, tell us. The line have been drawn. You leave me alone. The line has been drawn. Yes. Between your father and me. We come dey drag. Una dey drag. Who go carry the highest member? Na the battle. I no tell you that. Unfortunately, a lot of you here are fools. It's only few that know what they are doing here. A lot of you don't know what you are doing. This one, she dey tell your papa say she no want only double anointing. She say you want this double anointing. She say she no want only double anointing. Okay. She want triple or seven. She want bold like you. You want bold like me? She want be like you. Why? So I be for una kingdom. Yeah, you be fire now. You say? You know say you be fire now. You know say the number of people wey God send me come carry, e must complete. E never complete, and we no wan make you complete. You go complete. This one na part of them o. Eh? Shebi you know, leave me. I say leave me. Shebi you know this business line, this downline business. Na so na be. As you dey win, as you dey win, those wey dey under you be like branch, dem sef dey win. As dem sef dey win, those other ones sef dey win. Na so e dey multiply. I will not want am. You know say this idiot, one of my most faithful servants, you know say him pray one day say make your papa kill am. So wait, how many servants you get for the whole world, Lucifer? Over millions. Over million. Over millions. Wetin we go tell? Wetin dem dey do when people go take recognize them say dem be your own? Ah, they know na. Tell us. Atutu poyoyo. Atutu poyoyo. Coke and Fanta. Na me be weavon. You know say this idiot go barb im hair. She say she no go fix again. She burn her trousers. She break her jewelry. She scatter everything. So you come dey vex? Yes. So those wey dey wear weavon no do shit. You no know who she be. Who dem belong to? People wey dey wear weavon. See, that im uncle. Yes. That im uncle, I dey vex. Come back home here. You say this woman barb im hair. Ah. You come dey vex. How many years now wey e no dey barb im hair? Eh. He say e no dey flat again. So people wey dey wear weavon and trouser, who dem belong to? Na my property, dem no dey go anywhere. Dem be your property. Buy my property. Dem go dey tell una say na rubber. Dem go dey tell you say na rubber. Who tell you say na rubber? Even this turban wey una dey tie, una know say na my property. Una surprise? Look the down na, wetin turban under look like. Na the deep secret wey una no know be that. Na Lucifer dey reveal to the women so. Wetin turban stand for? Your papa don tell am several times. E go do am make him cut am turn am to hat. E go dey say, ah ah. How many things we wan do? See, the women of those days na scarf. So now, listen to me. Amos, wetin happen? So you bring all those things to deceive all the children of God. See, make I tell you. Yes. Turban. Yeah. Turban. Yes. Wetin be turban? No, now you know I tell them. Abeg, shebi una don see imam before? All those Muslim imam, wetin dem dey wear for head? Wetin dem dey call am? Imam. Those people wey dey use head dey knack ground, wetin dem dey call that thing wey dem dey tie for head? Wetin be the name? Ehen now. Una don enter into new covenant with me na. Oh, na today. How many of una? Listen to me. Listen to me. You say una wan destroy this church. Wetin una dey plan? Amos, I hate you. Eh? I hate you. You must hate me now. Because me and you no be one. I hate you, no. Eh? You must not release this one, no. You say? This one, even im daughter wey im carry come here, she no go deliver. This one, im little daughter dey tell am say he want the Holy Spirit. Who tell am? Dem no go get am. You know say as your papa create the mama, dem say lion na lion e dey born o. All the children get calling. Make him just work for me now. Okay. You know say pray say make Olumo Oluban die. Listen to me first. Shey you know say pray make Olumo Oluban die? Why sin come many like this? Why e no go many? Tell me why e no go many. All of una want the best car. Wetin e cost una, una no care. Na lie. Una want the latest cloth. Even some women dey go as far as to go sleep with other men. Wetin be A? Na Lucifer dey talk to una so. Na lie. I dey vex for this non-entity because the thing wey God give am, e great. See, the two of them, dem be fire. She must not do the work. That's why I get interest. Your papa don show so many secrets about me to am. Even some of the women wey dey do operation, una know say na my fault. Some of them no be ordinary. When your papa open him eye, when he show am the doctor, when he dey tear women, dey comot pikin. Na all sorts of. So you, Lucifer, na you dey do them. Operation? Oh, even this idiot wey stand don do five times. Appendix once, make am six times. Na me mama do am. Na you. See, I pin him belle make he no get pikin. I want so that when he find pikin, he go come meet me. Through that way, I go put am. But before then, your papa don open him eye. You know say na this idiot still kill him former landlady. Listen to me first, come. You woman wey say na you be the chief, the Ogbokan witchcraft. Ẹfun ṣetán. Wait. Aniwura. Wait. Ìyálóde. Which name e dey bear for that side? Na here I don tell you so. Eh. Yes, so. Amos. Yes. This one don empty now. Video am. Wetin? Na serpent una dey see for here so. Yes. Wear am again. The one with stones, the one with step. As you dey wear, dey climb step, dey come meet me, you know. Yes, a lot of you are my candidates. Una no know say wetin una dey wear sef dey carry una go. Oh. The other day, im dey expose some certain things. Some of una dey carnal, una no even understand. Now, so when I dey expose the thing, you dey hear for your kingdom. I no dey see you. Na so e dey spoil market. You see? Na so e dey spoil job. Abeg, comot. No come meet this girl again. In fact, I no know. Even the journey school, even the stupid uncle come dey pray for am midnight. The stupid uncle still call am, despite say I don make am suffer. Im wife no dey fit waka. Im uncle don dey wretched. Im business over 40 something million, I make am wretched because im dey always pray for am. Na im make am even know your father small. I need the one woman to come and wear this thing. Who get am? Remove am. Wear this one first. Leave am. Just wear am. Wear am for head. This one. Wear this one. Wear am. Oh yeah, leave am for back like that. Video am. Na two things e stand for o. The serpent and the tail of Queen of the Coast. Wear this one. Put that one. Throw am for back. We are video. You say the serpent and the tail of the Queen of the Coast. Oh, that button na the tail of the Queen of the Coast. And serpent, you know. I want you to recall. Na like this e dey be for river. Exactly like this. So, it's a snake. If you know what your pa don reveal for this city. I know now. This stupid girl. Yes. If you know what your pa don reveal, oh, na one na dey do shuku for head. One na dey do patewo. Una know the secret. The Yorubas, who and who get that hairstyle? Na the deities, my servants. Na the styles wey una dey carry for head be that. Your papa don reveal things. I am hungry. I am Wait. hungry. You demon, how many people you wan carry for this generation? 99.9. 99.9. Na you dey come dey wan spoil job for us. You say? Na you wan spoil job for us. But church dey since na. Hey na, you say dem say if no be Panadol, e can never be like Panadol. Na him. Amos, take your time. I tell you say this church na Church of Christ to come and rescue the children of God. You dey see the secret? Na im make dem dey fight against this church. Amos, take your time. You say what? Your papa send am come to come reveal more secret. Take your time. You say? Your papa send am come to come reveal more secret about me. Eh. Yes, that's why I no wan make him go. So you Lucifer reveal more. Why? This girl no go go. She no go do am o. So all these eyelashes, everything, who get all those one? Na me get am. Wetin you take do eyelashes? You know say Wetin you take prepare am? Some of the pancake na baby skin. You say? Some of the pancake na baby skin. Na baby wey dey abort skin. Eh. Some of the cream wey contain collagen. Why I dey tell you now? Why I dey tell you? Come on, expose you, Lucifer. Why? Jesus said. That's why I no wan make him come here, because your papa wan come expose am. He wan show my secret. When your papa don show am, that's why I dey vex for am. You dey use am dey teach people. You dey use am dey teach women. Why? Wetin happen? You say? I no wan make him come here because your papa wan use am open the eyes of him children, so dem go dey careful of wetin dem dey do, dey careful of wetin dem dey buy. That's why I no wan make him come. Your papa don reveal too many things. So my papa na him carry am come here. Ah. Which year? Your papa this month gone, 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 gone. Yes. When he dey cry for money, dey beg your papa, even find money borrow for me. Him husband tell am one thing. If na God dey talk to you, the money wey e go take come, God go make am ready. And as im husband talk am, the small room wey dem share for im papa, the woman wey don suppose to pay am since last year, e come pay am. Na im thank God. You know say the first money wey dem pay this idiot, he say he wan know your papa. He go use 22,000 take go buy Bible. Can you imagine? Oh. As he buy Bible, he come dey vex. Why he go go buy use 22,000? When he go go use am buy wrapper? You no know say when women wear new wrapper, the way wey dem dey waka, e don different. If women sew new cloth, if women sew new cloth, even if the child of God, except the Spirit of God dey inside you, your waka go change. You know wetin don enter you? Na me. Na you Lucifer don enter there. Because I be pride. Okay, you be pride. And na pride first. Your name is Pride. Yes. This one na midnight rain, but she refused to work for me. Amos, you know now. Wait, wetin una dey plan against this church? This one. Yes. Abeg, I don tire for your church, but we still dey try. Wetin una don do before? We go do more if you boast. Eh? If you boast, we go do more. My father, my father. You no dey see am? Amos, take your time. Joma when na yoto mamo. Wonyo me fere. Na bo joma when na yoto. Wonyo now. Joma when na motor. Lucifer, you no get power for where my father dey. Sorry o. I say you no get power for where my father dey. Amos. So na rake you dey rake. Amos. So all those things wey dem dey buy for church, dem be your property. Make I tell you, you know say even decoration. Wetin happen? Wetin happen? How many of una get up to 10 colours for una house? Na lie. Varieties of colours. But this woman wear am now. Yes now. You wear am too. Yes now. Eh? You get am plenty. You get am plenty. Even as your papa dey tell her, dey try to confuse am say na lie. But something for im mind go dey tell am say na true. At times he go carry am go throw am. He go wear cap, he go tie scarf. But so this one now too, na im be this too. Wear am. Eh? Yes. Izazu. Yes. So this one now, as you wear am so you dey happy. As you roll am, you know say una sabi do am step by step. Una go do am one, two, three. Ma tell una that gele, step by step. Na all of una dey crazy about o. Continue. Una feel say the women wey just dey tie ordinary gele wey look old school, you say dem stupid. Yes. The foolish thing of God is the greatest thing of the great king. All of una, wey una dey do foundation upon foundation. I am waiting. I am waiting for all of you. You will meet me. You are not going anywhere. This one, this one, e no go do the assignment. The women, you know say this idiot don pray for women wey don get belle. He don pray for women wey dey labour, wey God answer them. E get plenty people wey wan release, e no dey go. See, my father send am come here for you to comot today. Wait now. Na today be your last day in this body. And the coven, all the coven, the 500,000 hot man spirit. The one wey dey papa. Na today. The one wey dey papa village nko? Eh? The one wey dey papa house nko? Na him daughter. The husband. Na daughter of God, na God dey concern. The husband family nko? Today is your last day. You know say na this idiot no let we kill him husband. Eh? You know say na this idiot no let us kill him husband. Eh? For him family. Is that so? Yes. He know. When I dey tell una say, una listen. You don see this kind church before? E no get the truth of money. E no dey sell. E no dey buy. You see. Wait for your tears. Cry. Tears. You say? You no know say na fool you be? Why you dey scatter house? Me na fool? Yes. By the way, make I ask you, why you comot that flower vase wey dey there? Eh? That flower vase wey dey there, why you comot am? You don dirty? You know why e pain me as you comot am? My father told me. You know why? Eh? Because we dey confuse people. Say na your juju power be that. Okay, una dey confuse people. Yes. Say na juju power be that. Na be that vase. Why you comot am? You know say I dey come out for house one day. Now my father tell me say make I loose the flower for the place, make I put am for outside. Eh? You no know? Una dey tell people say na my juju be that. You go once dem say, I go say, see, na im source of power be that o. Those wey no get spiritual eye, dem go say, hey, even this one, the first day wey he look you, he saw this fake fake pastor, dem don come again. Na him son, na him come call am again. Say, mommy, come and see that pastor again. That your brother. Na wetin children dey call am o. That's your brother. Come and see him. I say, which of them? I say, there are many. I'm tired. So all of una dey spread the church, all the evil men of God, your pastors, you Lucifer, all your pastors, they say na shrine dey here. Yes, now. Eh? Yeah. You no know say, make I tell you, come. Talk, I dey hear. Come. I dey hear. You no know say those decoration. Yes. Those, all of una wey una dey do wedding. If you like yourself, shey you see all these things, comot am. All this cloth, you no know the secret. Ask yourself where decoration from come. Those days, dem dey decorate altar. Those cloths, you go see some church, dem go fold the cloth, use am do all sort of things. You go see star, you go see cross, you go see everything. You know where e come from? So Lucifer, na you dey design all those altar? Na from the marine world. Eh. The first country wey establish am for me na India. In the whole world, how many country dey decorate, dey do design like India? Fools. A lot of una go go wear cloth, you wan be like them. Idiots. They dance like Queen of the Coast. You know the secret behind it? You wey dey sew wedding gown. Na women dem dey turn to sew. You dey put tail. Dey put tail. Continue. You are coming. Wear simple, modest cloth. It pleases your father. Dress modesty. Why am I telling you this? Why am I telling you? I have no power of my own. I have no power of my own. I confess. I confess to you, Holy Spirit from above. I have no power of my own. Listen, sit down. I told you that anybody wey no make heaven for this opportunity wey God send, don't blame anybody. Don't blame anybody. Don't blame anybody o. Heaven is real. Hellfire is real. Na Lucifer dey talk to una so. He say una dey go meet am. Stubborn women. Stubborn. The whole world na women na im turn our thousand so. Women don turn our thousand. But they naked for street. Naked. Naked. Indian style. Jesus say, dress modesty, natural, holy. Your shoe go high. Last week, as I wake up, now they show me all the high, high shoes. All of them dey trek go fire like this. And only the shoe, no worry, I go tell you. Only the shoe dey trek o. Woman be don dey inside, but dem dey waka like woman be. Come, come, come. Why woman be not enter? You say? I go tell you about shoe. Now the shoe dey go, dey go one. There are many. Say na people wey this pattern wan carry go hell. Say they are moving like Jezebel and Queen of the Coast. Na you get this life. Na you create am. I want somebody to tell me how e take your life. Get up. Say, "I know how I take your life." Why you not sit quiet and read your Bible and follow that step? The step, the will, wey the owner of the heaven and earth come write for you to be saved. This woman, me with her wan waka all over the whole world. You no go try am. Na today. You know why? The beginning. If this girl work for us for just 1 year, ah, you know how many people he go bring come? You know say, make I tell you, my father, na he send us. You know say my father don close. I know. Him dey see am. Him dey, you know, Lucifer, you no know. You no know. I know. If your papa dey show am, if your papa show am, him go dey cry. Him go dey cry. He go dey ask for mercy for people. He go dey pray for them. Say make your papa, make he show them mercy. Open their eye. Why he go dey cry for them? You know say that kind thing dey vex me now. E dey vex you? You know say one of my faithful servants, you know say na Olumba Olumba. Okay, you Lucifer, one of your faithful servants. Na Olumba Olumba o. Olumba Olumba. You know say this idiot one day, he just sit down dey look the channel. He come see as him choir leader dey use him name dey sing. Dem come write the Ancient of Days, the I Am that I Am, the Lord of Lords. He come vex. He vex, him belle turn. He say, "Ah ah, Father, why will you allow this?" Say this man, Father, take his life, cause confusion in his ministry, so that the eye of his people will open. Why? Who give am the call? Olumba Olumba is your faithful servant. Abba, you know now. Eh? You know now. He's from the sea. From the sea. Yes. Eh. He's from the sea. Amos, you are my friend. Nyajo mona na wukere. Okay, make I leave am. Nyajo wonyori. Na nyajo. Ọmọ mẹ́wò. Eh. Mẹ̀mẹ́ wiere. But ọmọ gene. Jọrọ na na kere time. Ijo. Because ọmọ gene na. Jọrọ na na time now. Ijo ọ̀rọ̀ gene ta. Ọ̀nànà. Irọ́ṣà irọ́yìn. Yes. Èkì rọ́yìn. Eye. Po. You bury them. Pátápátá. In fact, you know say you pray one prayer. Eh? Dem don sell their house o. Dem come to even move, dem no get. You see? Oh. Listen to me. You go build the wealth come first. Wetin? Na this woman take run the race. You know where e dey? Eh? You know where I put am? Go bring am now. You know where I put am? Go there. Go bring am first before we talk. E dey the moon o. E dey moon. E dey star. E very easy for you to go there. E dey. Go bring am. E dey inside the sun o. Eh. Na there you put them. Even inside the seven deep blue sea. Eh? Seven deep blue sea. I work with all the seven elements. Eh? Yes. You Lucifer, you work with all. Me one na totana. Okay, one na totana. Me one na tota. Na you be the queen of Kofu. In fact, I work with the sea. You work with sea. I work with the elements. I operate there. You know why? Na because of this idiot. Na make you. Na make me get extra now. She don almost kill me now. So you go buy more. You know wetin happen? Yes. Me, I'm not ready to die o. But you are killing people. Ah! Ah! There's nothing as tasty as dirt, you know. See? Nothing good pass so. The day wey your papa reveal me to am, where he see me, where I dey drink human blood, she almost vomit. She start to dey cry. So you drink woman blood? Na our power be that. Even in blood, I dey drink am. Yeah. You know wetin I dey take dey fight am? No. Oh, I dey use chinch dey fight am. Bed bug. She don kill, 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 kill. She go pray, pray, pray. So the bed bug dey suck your blood, come give you. E dey carry am come our blood bank. I no know when the day wey your eye open, e come pollute the blood bank with the blood of your father. See, shey na rat you wan talk? So wait, wait, wait. Wetin my father wan use this church do for the whole world? This one? Yes. You know when you throw net inside water? Yes. Na so the church be. This church? Yes. Catch many fish. Na net wey don throw inside the water of the life of the world to carry people. But unfortunately, some of the fish wey dey They never leave the things of the world. Some of the fish wey you catch, they never leave the things of the world. They never leave the things of the world. Dem dey feel say if dem follow your papa, you know say some of them dey do illegal business. Yes. How dem wan take do am? Okay, dem dey feel say if dem follow my papa, yes, dem no go make money. Dem go first leave am na. Eh? So all those women wey dey wear tra tra trouser. Kpoto kpoto, dey water na. Ikeberide, Ajuju Kopia, na my own. Any man wey look them, stamp, bam, you are gone. Any man wey dey lust follow them. Oh, stamp, you are gone. Men, una wan make una wife wear skimpy thing, because most of the problem now na men frog eyes. All of una do eye like okpolo eye for here so. Na una dey cause the problem to una wives. Na una na be the architect of the women problem, you know. When you go outside, you go office, you see those my agents dem finish now, you go come house, you go tell your wife, if you no do am like that, wahala don come. And your wife na, e no wan go im papa house, e go wan please you. Na una be the idiot. Na una dey So when dem go office, when dem see all those your agents, yes, the way wey dem dress, dem come dress their wife like that. Ah, you know say some of them, when dem dress, dem dey leave their center parting open. Both front center parting and back center parting. You no know. You know say him dey talk to one of my agents inside motor. Listen, all the pastor of Lucifer say, "It doesn't matter. It doesn't matter." E matter. Now una dey see so. I no tell you say the whole world don scatter. Married woman go dey wear pants, dey go market. Ordinary small something like this. You say? How him go take market me? Okay, how you go take market yourself? Eh, e go market me now. Okay, they market you. You no know say if dem wear am, na me dem dey advertise now. Okay, they dey advertise Lucifer. Yes now. You no know how dem go market me. Why this idiot come here? Why this idiot come here? Go to the highest altar, give me anointing oil. Wetin? My father say make I anoint his daughter. Take your time. Make e carry more fire. Take your time. To win soul to the kingdom. Why? Eh? She must work for me. Na lie. I said she must work for me. She's a daughter of Most High. Because you are too small. You say? I said you are small. You say wow. Kéré sí nọ́mbà mi. Come here. O tó bẹ́ẹ̀. I say come here. Leave her. Come here. Amos, o tó bẹ́ẹ̀. My father not small. Àlọ́ o tó bẹ́ẹ̀ sẹ́ tó bá fọwọ́. Come here. I say come here. Come here. Màá ṣe bó ṣe ṣe ń ṣojú. Come here. Amos. Move now by the name of Jesus Christ. Jesus higher than you. Amos. Jesus greater than you. Na my daughter. You say? Shebi the Bible say children should obey their parents. No be for evil. Eh? No be for evil. But your papa say make the children obey their parents. No be for evil side. No. It's for good, no be for evil. You know the secret. You say? You know the secret. The secret. Wetin I take be mama, na I take hold am for bondage. Wetin woman take be woman, na I take hold am for bondage. Come here by the blood of Jesus Christ of Nazareth. Amos, take your time. I say, come here. Shoma, when na your turn. In the name of Jesus, come here. I say, come here. Na which you get? I get am pass am. You no get your life. Jesus hold your life. I don tire with the cause of my life. Come here. I say, waka come. Come. By the authority of Most High, the creator of the universe. Come. Ewo. Come. Olewo. I say, come here. Olewo. Give me the oil. Ta ni ẹ́? No, put it. Come. I say, come. Molewo. Molewo. Come here. You know how many of us, if you don't leave me, tí n bá wà ẹ́, ó yá sẹ́rìn. Àwọn èèyàn sọ, ìwọ náà sọ, sẹ́rìn. Come. Amos. Open it. Joma, when I go talk. I say, come. Amos, take your time. By the blood. I ready for you. Yes. I dey far o. Eh? Na you call me o. I don send I dey. I don send. And we still dey wait for am o. You say? We still dey wait for am o. Una coven don dey short today o. We plenty. Una coven don dey short today. If you save am, you go save him children. You say? If you save am, you go save him children. Which children? If you save am, you go save him husband. As e dey here, some of them don save. Even him daughter dey there. Come. I no dey come. I say na daughter of God be this. No be me born am. It's a daughter of Most High. Mẹ̀wẹ̀ kú ọba àrìṣòro yẹn. Your mama no kill you. Mẹ̀wẹ̀ kú ọba àrìṣòro yẹn. You say what? Mẹ̀wẹ̀ kú ọba àrìṣòro yẹn. So who create you want to kill you? Èmi ni mo dẹ̀dá sí lórí. Come here. Àlẹ́ mi ni mo dẹ̀yẹ̀ sí lórí. You can do nothing. Listen to me. Who create you want to kill you? Who create you? Amos, you no fit kill me o. No be me. Amos, you no fit kill me. I no dey kill. You know wetin I take tie am? I say waka come here. You know wetin I take tie am? Wetin you take tie am? The cord of my life. The cord of my life. Na you take tie am. Myself. You use yourself. Wait, wait, wait. You know how many people this guy don kill? Even for him papa house. Come here. Amos, my cord dey. Oya, come here. Even your husband papa cord dey. Oya, come. We plenty now. Come here. Make I come do wetin now? Come now, make we talk. Amos, take your time. Come. Dress clothes. Keep that thing. I say clothes. I say keep that thing. Dress clothes. Just keep am. Shebi na talk we want talk. Oya, come. Oya, don come. Come here. Comot this thing for my front. Come. No let am work now. You see? No let am work now. Ah? I say, come, make we talk one on one here. You know how many men dey Come here, make we talk. No let am work. Jesus greater than all. Come here. No let am work. No let am work. No let am do the work. Na im make am dey suffer o. Na im make I dey punish am o. You never reach where God say make you come. Come here. Amos, wetin dey worry you now? Wetin? Wetin dey worry you? Wetin dey do you? I dey respect you since you just dey put am for ground. Chioma wey be oto, no see the other side of me o. I say you no dey go anywhere, na me born am. Na me pour blood for him head. I say who create you want to take your life? Na me pour blood for him life, him head. I know the power of blood. I give am my breast o. You know the secret o. Na my womb im stay o. Those are the secrets of motherhood, you know. I lay a curse forever on her life, on her marriage, on her children. I have useless her calling. I have blind her. I have rendered her ministry useless. Even I came to her in the night. She got up. Come. She prayed, Amos. Come shake me. No try am. Come. No play that game for me now. Why you dey run? No play that game. Come shake now. No play that game. Come. I no be baby, you know na. No play that game. You know na. Only say your own realm dey a little bit high o. Na that side we dey operate now o, no be here again o. See? We no dey operate for here now again o. Yeah. You know say we don translate go up that side. Yeah. Yes na. Una no dey operate for me and you. But now. Only say your own level for there. Yes. E go up a little pass my own. We no dey operate for here again. Yes na. Now. Now. That one when e dey our up. That one, that level. Only say you come dey the other side. Yes. But me, I That side is highest. So that side. You know say we no dey operate for here again. Listen, that side dey control all of you. No call that name. That side, Jesus Christ. No call am. Of the name above. Don't call that name. Above any other name. I say no. Bring her here. Come here. Don't waste my time. Give me the oil. Jesus, may you reign. Power, glory. Nobody can take your sheep. Na your sheep be this o. Whether na 5,000 husband spirit, whether na king of coven, anybody wey coven dey worry, anybody wey husband spirit dey worry, anybody wey Lucifer dey worry, as I pour this oil, and this kingdom go dey scatter. Any kingdom fighting against you, also it will scatter. Give me the oil. Anybody who need the Holy Spirit here, get up and stretch hand to heaven. Share the Holy Ghost. Receive power, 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 power. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Take over, take over, take over, take over, take over. Ah, this is my daughter. This is my daughter. Anointed right from the womb. Amos, she is your sister. She is your sister. She is your sister. Help her, guide her, be a father to her as I am father to you. Lead her, I am coming very soon. I expose that for my daughters to know. I expose the sacred thing, the deep secret things for them to be saved. A lot of them are serving me under my rod.